Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц граждайнаг авиацийы бон. Уый фӕдыл аэропорт Дзӕуджыхъӕуы кусджытимӕ фембӕлдысты республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады минӕвӕрттӕ. Загътой сын бузныджы ныхӕстӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ хицауадӕй бузныджы фыстӕджытӕй. Хуыздӕрты хсӕн 40 адӕймаджы, фельдшертӕ, медицинон хотӕ ӕмӕ аэропорт Дзӕуджыхъӕуы кусджытӕ. Я работаю в этой сфере уже 10 Ацы къабазы кусын 10 азӕй фылдӕр. Мӕ куыст у тынг цымыдисаг. Къабаз ӕнтыстджынӕй рӕзы, уый мын у тынг ӕхсызгон. Нӕ аэропорт дӕр размӕ къахдзӕфтӕ кӕны. Фидӕнмӕ нӕм ис бирӕ пълӕнттӕ. Бӕлццӕтты нымӕц дӕр зынгӕ фӕфылдӕр. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у профилон министры къухӕй кады гӕххӕтт райсын. Мах ӕрвылаз бӕрӕг кӕнӕм хуыздӕр кусджыты. Бӕрӕгбон нын у куыд хорз традици. Фыццаг хатт ацы бон сбӕрӕг кодтой 1932 азы. Уӕд фӕзынд ӕхсӕнад «Добролет» дӕр. Уый фӕстӕ райрӕзт ӕмӕ сси «Аэрофлот». Ацы къабазы кусджытӕ бӕстонӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ куыст. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, дарддӕр дӕр ӕнцонӕй куыд фыдӕбон кӕной, сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфта.